lɣawa, ma yella wedfel, akken yaweḍ alamma d tawwurt ma tesɛiḍ lqut, akken rẓen asalu, ad k-llin tawwurt, ma ur tesɛiḍ ara lqut, ad k-in-awin. Leɛwama tella lxawa, yella lxir. Ncallah ad nqeddem kan akken tura. Ur ntett ara tajidit n zik. Ur tt-ntett ara. Merci, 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 zemnam. Ǧigurṭam guzna, raman ǧigurṭam guzna, raman. Nḥella baba, Ṛebbi awal askik zehzeh, Nejma, zayek wim tiyide, ḥani. Nani deg Allah, ḥani atan ur sidi Ṛebbi. Nati dawim tita, frara ara duḥata, tnali. Iṣ lehna, iṣ jebra-ina-nwen ṭṭmana. Nekk ad ɛeddiɣ tura ad kkreɣ ɣer tlufa-w, yenwet ijebra-ina-nwen. Hata hama acewwiq i d-nettawi, tura gnen, tura nekk ad kkreɣ ɣer ccɣel-iw. Iɛelleq ugazu tẓurin, iɛelleq yebra iman-is. Nati meḥremt leḥrir iruḥen i lebḥer s lqis. Tameẓyant d-iceyɛen yenɣa-tt ṭṭrad ulaw s-is fkiɣ amul-iw awi. Iɛelleq ugazu tẓurin, iɛelleq yebra i tara. Nati meḥremt leḥrir iruḥen i lebḥer cenna. Tameẓyant d-iceyɛen yenɣa-tt ṭṭrad agama fkiɣ amul-iw awi. Tignawt tamednayt tecbeḥ, tignawt tamednayt tecbeḥ. Tinnaw deg segnayt merreḥ, tinnaw deg segnayt merreḥ. Yessetma timeɛzuzin, sennit kan i d-nettnecraḥ, fkiɣ amul-iw awi-t. Tignawt tamednayt teṣfa, tignawt tamednayt teṣfa. Tinnaw deg segnayt tɣeṭṭa, tinnaw deg segnayt tɣeṭṭa. Yessetma timeɛzuzin, sennit kan i d-nettaḍsa, fkiɣ amul-iw awi-t. Na yiṭij d-icerqen ɛennaɣ ak-inaḍ Ṛebbi. Mur yi-temmireḍ axxam-ik, rkin aql-aɣ d inebgi. Tenneḍ-iyi ma deg-k serḥit, neɣ ar k-iqedder fell-i, fkiɣ amul-iw awi-t. Na yiṭij d-icerqen ɛennaɣ ak-in d aɛessas. Mur yi-temmireḍ axxam-ik, Iterkiyen qqleɣ d aḥewwas. Tinḍ-iyi ma tga-k s lḥif neɣ ad k-iqedder terras, fkiɣ ul-iw awi-t. Naqel-iyi deg Fransa beddeɣ yan gugu mesmar. Nekreɣ-d ṣṣbeḥ ad xedmeɣ, taṛumit tenna-d bonsoir. Mi yi-ɣaḍ nettin ǧǧiɣ ala tḥetteb di radwar, fkiɣ-am ul-iw awi-t. Aql-iyi deg Fransa beddeɣ yan gugu lyajuṛ. Nekreɣ-d ṣṣbeḥ ad xedmeɣ, taṛumit tenna-d bonjour. Mi yi-ɣaḍ nettin ǧǧiɣ ala tḥetteb di lechur, fkiɣ-am ul-iw awi-t. Kunwi s Taẓrut, tesmer yiwwen deg azu. Tin i iḥerren wen s ddheb armi d aseḍru. Mi ara brun irmiz, ǧǧen deg uɛdaw yettru. Kunwi s Taẓrut, tesmer yiwwen deg recrec. Tin i iḥerren wen s ddheb armi tixnef yec. Mi ara brun irmiz, ǧǧen deg uɛdaw irɛec. D Taẓrut i d aẓar-iw. Am udfel mi d-yettifif. Yeqceɛ yeǧǧa-d aqrib. Kunwi s nekcem ɣer agraw irezz. Lbarud yendeh, lqaɛa tenhez. Kunwi s Taẓrut ay adrar lɛezz. Nekcem ɣer agraw iremmu. Lbarud yendeh, lqaɛa tleḥḥu. Kunwi s Taẓrut, ttejra leḥlu. Kima ara ẓideɣ akken d temɣart-iw, tenna-d tikwal ttnuddumeɣ deg yiḍ. Tenna-d-iyi-d awal sefru. Aql-iyi deg Lezzayer, yenɣa-yi fat n waman. Kečč ay ameẓyan tḥend, lqedd ugeṭṭum yegman. Di ṛṛeḥma Ṛebbi baba-k, yerna yemma-k ikka Ṛebbi baba. Sellek lewḥayel, nekk ad ferqiɣ ssa. Ay amekraz n tfellaḥt, qleb tayuga twelliḍ. Ḥader ad k-ɛeǧben wussan n ddenya, kkes ddwa ar tenfiḍ. Kra n win mi tezwar leḥsan, teggra-yas-d s usemmiḍ. Kerzeɣ taɣzit zeɣṭuṭ, iruḥ ɣas-tulleɣ wi teǧǧa d-iǧǧan lefḥul. Ɛuhdeɣ ticerka xwali, i yiwwan s agni, ama d refdeɣ d ačkul. Ad ṣelliɣ nnbi fell-ak, f lhacmi ssedhaw kufi. Efk-as ad yeččar ar lǧib, err-as lebḥer war t-yekfi. Irs-is d aleggaɣ d arḍib, ula s lqeḍran yedfi. Aksum n wayetma-s d zzbib d azegzaw, yestit war t-yettɣanfi. Netta d taneqqelt n ṣṣlib, yeqqel Ṛebbi d imenfi, Ṛebbi yelli d aɣellat s ṛṛbal i d-ittifi. Fell-awen, ɛeslama-nwen, aṣḥab n Bar TV. Ɛeslama-nwen ar wexxam-agi-nneɣ aqdim. Ata ahat i d-tafem lḥal-agi nettɛici. D axxam aqdim, dagi i d-urbeɣ arraw-iw, dagi i d-sekreɣ. Alamma nesleɣ-it, mačči d aseyyaq, ad t-nesleɣ, ad yikiw, ad necɛel times, ad yeḥmu. Win d-iwwḍen i lexla, ilaq ad yaf times tecɛel. Agrud ma yella, ilaq ad s-necɛel times ad yeḥmu. Nekk urbeɣ-d arraw-iw. Sɛiɣ-d yiwen mmi d amenzu. Ttḥadareɣ-t. Aseggas ur cucufeɣ ara. S tuffra kan yesri, ttɛawadeɣ lqecc. Ad ruḥeɣ ar srir anda lliɣ akka, wagi d srir, dagi gganeɣ, dagi i ttɛawadeɣ lqecc, ad sɛiwdeɣ lqecc, muc ad t-iwet ubeḥri. Ur yelli wučči akka, teḥrirt-agi neɣ n ccerba-agi neɣ winat-agi, ad s-greɣ tabaṭaṭa s tuftit ar lkanun. Ad tt-yečč, ad t-ǧǧeɣ meskin ukarṭun, ad s-zziɣ ticeṭṭiḍin, ukarṭun, nekk ad ceɣleɣ d ccɣel. Nesɛa lmal, nesɛa tafunast, nesɛa lmal amecṭuḥ. Yerna ad heggiɣ imɣaren ad ččen. Armi d-kkren, d irgazen. Taqcict d tameṭṭut, aqcic d argaz. Wagi d dduḥ. Wagi d dduḥ. Ha-t-ah, yettwaxdem s wuzzal. Ar uḥeddad i t-id-nexdem. Ma tesɛiḍ yiwen ugrud, ad igen deg-s. Ma tesɛiḍ sin, ad igen deg-s. Tagi d tamatult, ma ɛuṣṭen ara tababrunt. Nekkni ulac tababrunt, ulac ayefki, ulac. Ḥaca ayen yeṭṭeḍ ar yemma-s. Neɣ ma neswa-s akka tabaṭaṭat, neɣ ma nxemmes tagaṭut deg uyefki, ma meqqrit kra. Mɛan dja mucan iwet ubeḥri. Ur ɛniɣ wissen yeccafuɛa i warraw n mmi. Ha-t-ah ijebrayen-nsen. Ad d-awḍen yimɣaren-nni imir, ad d-inin i yigerdan-nni. Igerdan-nni ma tgiḍ kra n zzqer, neɣ as-giɣ-asen, nnan-d ḥadrin, ḥader ad sen-tekkseḍ lqecc, ḥader ad sen-tcucufeḍ, neɣ ur cucufen, ur ttekksen lqecc. Nekk aql-iyi yesririn ttḥadareɣ, alamma tewweḍ yemma-tsen. Ticki tewweḍ yemma-tsen, nekk imir ad kkreɣ ɣer tlufa-w. Ad kkreɣ, ad ceɣleɣ. Ad kkreɣ, axxam twalaḍ yettsuḍu merra. Ur lha ar tawwurt, ma tzemreḍ ad s-d-tuceḍ deg winat i tarkunt, ḥaca ma nxemmem akk ticekkarin merra, tefla merra tewwurt. Ḥaca ma nxemmem akk ticekkarin, ad nxemmem akk ibeḥnaq, ar tewwurt muc ikeččem-aɣ-id ubeḥri. Ha-t-ah a mmi wakken ad nɛic. Ruḥut i lehna, ruḥut a Sṭar Ajebbar, ttsellimeɣ fell-awen i Bar TV yiwen yiwen. Ad sellmeɣ ɣef taddart At Ẓrut yiwen yiwen, ad sellmeɣ ɣef At Wizgan d imawlan-iw yiwen yiwen. Ur ten-ttaǧǧaɣ ara. Meɛna, ḥemmleɣ At Wizgan, mɛad At Ẓrut i ḥemmleɣ aṭas. D wagi i yi-yuɣen. Tagi d taddart n warraw-iw. Ttsellimeɣ ɣef Bar TV, Aɛemmur n Slam, ruḥut a Sṭar Ajebbar, amenɛac annayer, ad d-tuɣalem ɣer-neɣ. Kunwi ad tawim lehna, nekkni ad ɣ-teǧǧem tayeḍ. Axir lɛafiya. Atay negra aẓeṭṭa. Ad tewteḍ tisegra, ad yumen ad yettak lxiḍ. Après mi ara tɛeddiḍ ad tesbeddeḍ wagi d ifeggagen, ad txedmeḍ tameɣnuct. Après mi ara s-ternuḍ tara akked ufeggag ufella, ad tesbeddeḍ imir tiragliwin. Ad yebedd, ad s-nexdem imir axecbi, ad t-nessegnet. Mimi t-nessegnet, ad s-neẓḍ icir. Mimi ifuk imir yicir, ad nebdu aẓeṭṭa. Mimi tewweḍ imir lqanun n tcebbaṭ-agi, ad tt-id-newwet. Ad neẓḍ imir kan, ad t-ntetteg, aya ma ifuk. Ha-t-a wagi d axecbi. D ayen i s-nxeddem rruḥ, ad s-nxedem rruḥ, d ayen i yesɛa uẓeṭṭa. Ha-t-a. Rruḥ-agi, amek i s-txeddem rruḥ? Imi ad t-neg akken, nxeddem-as rruḥ. Ad yili yiwen Ad yili yiwen lxiḍ, ad t-nesɛeddi gar wussu d wayeḍ. Gar wussu d wayeḍ bac ad ixleq rruḥ. Ha-t-a. D aya i s-nxeddem. Zik neggar-it deg tnayen akked ssebt. Aẓeṭṭa. Ad t-gren d ssebt neɣ deg tnayen. Après, tesɛeddiḍ, mačči ass-agi ad t-greḍ akken i ad t-gezmeḍ. Ma tegreḍ d ssebt, ad t-gezmeḍ deg tnayen, ma tegreḍ deg tnayen, ad t-gezmeḍ d ssebt. Nekkni akka i d-teqqar setti. Tella leɛnaya uẓeṭṭa, ma yekcem-d ar uẓeṭṭa ur tekkateḍ ara. D leɛnaya. Xas ad yerwi, ad tɛeddiḍ ad tewteḍ, mi ma d-yekcem ar uẓeṭṭa ur tekkateḍ ara. Yesɛa leɛnaya. Qqaren-as aẓeṭṭa bu sebɛa yerwaḥ. Ur tezmireḍ ara ad tewteḍ yiwen daxel-is. Yesɛa leɛnaya. Tura aql-i, tura yefka-d Ṛebbi iqec nniḍen, iẓeḍwan-agi dayen. Teɣli ṭṭufa-nsen, tura ar snin-agi ad aqwin d ijdiden. Tura atan qqlen, ẓeṭṭen-ten i lɣaci. Xaṭer tura mucaɛit. Tura aceṭṭiḍ akka am wagi, ur t-id-taɣeḍ ara s umelyun. Ɣlayit. Tura sɛan lqima mliḥ. Tura iẓeḍwan-agi qqlen-d sɛan lqima, tin n leɛwama. Ad sent-iniɣ, ncallah, ad tent-iwelleh Ṛebbi, ad d-uɣalent ad ḥefḍent, meskud i mmutent tmeqqranin-agi akken ad ḥefḍent, ur iɣelli ara. Ad yuɣal am leɛwama akken ur iɣelli ara. Aẓeṭṭa negr-it iḍelli, ibedd iḍelli tameddit. Iẓḍa-d icir. Ikkumasi aẓeṭṭa. Lqis-agi wagi tura n xemsa iɣallen. Illa lqis n sebɛa iɣallen. Llan widak meqqren, qqaren-as iḥemblen, imeqqranen. Ad ilin ar 10 iɣallen. Ar 10 iɣallen, ar 12 iɣallen. Widak ttumɣuren. Llan widak n sebɛa iɣallen. Uqmen kan lqis n tduri, ad iffeɣ akken, ad iffeɣ akka. Ur ttuqam, llan widak ad teḍleḍ ɣef sin. Ad teḍleḍ ɣef sin, llan widak ad teḍleḍ ɣef yiwen. Ad iffeɣ ɣef imeḍraḥ akken, ad yernu akka. Hata, ttuqamen ixellalen, llan imecṭuḥen, llan imeqqranen. Llan ibernyas, llan ibernyas imecṭuḥen, llan ibernyas imeqqranen. Ulman ibernyas weḥd-sen. Ustu, ibernyas weḥd-sen. D ireqqaqen. La ustu, la ulman. Widak d ireqqaqen. Mačči d izuranen, ur ɛdilen ara am uceṭṭiḍ. Aceṭṭiḍ ttuzuren. Tibernyas ttirqiqen. La ustus, ad t-id-tawiḍ s lmeɛlum, la ustus, la ayennat-is, la ulman-is. Ulman-is d lasgan ara n-ilmen. Laxaṭer ttirqiqen, taduṭ lɛali ad tt-tḥizeḍ. Imi ara tellseḍ akken, d taduṭ-nni d teɛrurt-nni kan. Ara txedmeḍ, ad tt-tessirdeḍ, ad tt-tqerdceḍ, ad tt-tezwiḍ, ad tt-tqerdceḍ, ad tt-tellem tin yellan d lasgan. I tecruḥt. Tacruḥt-nni ad d-teffeɣ telha. Ad grent imir sin n medden. Ad grent tabernust-nni, ad tt-tebɛent sin lɛali ara tt-iqamen ad tt-ẓḍent. Iwakken ur tɛeggej ara. Ad tt-wtent i snat yid-sent. D tidak-nni ad tt-iwten akken ḥseb ara tt-yeẓḍen. Ɛla xaṭer d lasyanat i llant. Ur yeɛdil ara win iɛeddan ad yeẓḍ. Ma tɛeddaḍ ad teẓḍeḍ, ala ma sḥefḍent-k. Ad k-sḥefḍent, xdem akka, xdem akka, xdem akka. Après ad tḥefḍeḍ diɣ ula d amecṭuḥ-nni, taqcict-nni ikecmen akken ad teḥfeḍ. Teḥku-yi-d temɣart-iw fell-as, tenna-d neẓẓal, tenna-d ṣṣbeḥ, tenna-d nger aɣrum, ad d-nefter taberguct, tenna-d ma ur d-nẓid ara akka ur d-nsewway ara. Tenna-d nekk imi ara ẓideɣ akken d temɣart-iw, tenna-d tikwal ttnuddumeɣ deg yiḍ. Tenna-d ad yi-d-tawi asefru. Nẓad nneɛma, nẓad irden, nẓad lkesbar, nẓad ifelfel azeggaɣ. Lawa ma ulac ṭumaṭic, ulac ixeddmen-it cwiṭ, d ma teẓḍeḍ-t-id akka. Hatih. Nẓad ibawen n barinit, tajijbint. Leḥqeɣ-d nneqqec, nessusuy, nmegger, nesserwat. Imi ara sserwaten ad yenɣed merra, ad ssizdigen. Imi ara ad tefru imir lḥebb-nni ɣef walim, ad ddmen tafala, attan dihina, ad tt-sbedden i tlemmast-nni n tirect. I tenṣaft, win tkenniḍ. As-tiniḍ rjiɣ i yerja ufellaḥ isbedden tazzart yeɛya. Ttṛajiɣ ad d-hubben leryaḥ, ad tefru lḥebb ɣef takka. Tirect ma yetbeɛ-itt lkil, siwa Ṛebbi mi d-yeggra. Hatih. Umbeɛd ma jemɛen akk nneɛma-nsen, mi ara srewten. Ad tt-id-awin ar wexxam, ad tt-sbedden akka ɣer lḥiḍ tesga, i tcekkarin, ad ɛemmren alim-nni i lmal, ad t-yečč. Deg useggas ar aseggas, ulac akka tura s-tenniḍ ad ruḥeɣ ad d-awiɣ neɣ. I lweqt alamma d lweqt, ad ččaren ikufan. Win n tazzart weḥd-s, win n nneɛma weḥd-s, win n lmexluḍ weḥd-s. Aṭas daɣen zik-nni win yesɛan irden, ad s-ifk i wayeḍ, ad s-d-ifk ayen nniḍen. Ah, ttmeddalen, reṭṭlen, ar d-tesrewteḍ. Nezmer ma ur tesɛiḍ ara, ad k-fken akka, ad teččeḍ, ar d-srewten, ad k-t-id-rren. Tella tegmat zik-nni. Tella tegmat, tella lxawa, ma yella udfel, akken yaweḍ alamma d tawwurt ma tesɛiḍ lqut, ad k-in-rẓen asalu, ad k-llin tawwurt, ma ur tesɛiḍ ara lqut, ad k-in-awin. Leɛwama, tella lxawa, yella lxir. Ncallah ad nqeddem kan akken tura di. Ur ntett ara tajidit n zik. Ur tt-ntett ara. Hata. Iselmek. Ɛeslama-nwen. Ula kunwi yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Merḥba yis-wen, ɛeslama-nwen, ad ig Ṛebbi tewwim-d lfayda, ad d-tawim leɣnima i taddart-agi-nneɣ merra. Tura tagi fi tenfesra akka, d iẓdi, ixeddem-itt win i ixeddmen akkagi tadkent. Nekni nfettar fell-as, nufa-d fettaren fell-as rejdud-nneɣ, nfettar fell-as ṭumaṭic d ifelfel. Tebḥirt, llan igad ifettaren iḥbuben fell-as, llan igad ifettaren ṭumaṭic-agi taqurant ad tt-tmelḥeḍ, ifelfel-agi ad t-tcelḥeḍ, ad t-tmelḥeḍ, ad t-tesseɣreḍ, i ccetwa imir ad d-nettekkes yiwet yiwet ad tt-nexdem i tbuftat, i tbuftat, i lɛesban, ama d ccerba, ayen i d-txedmeḍ, ayen i d-txedmeḍ, ad s-tegreḍ, ad s-ternuḍ tassemt yeɣwin ha-tt-in. Ad s-txedmeḍ tassemt yeɣwin, ad tesbeḍ imir ad teččeḍ. Ha-t-a wi ǧǧan imezwura-nneɣ akka. Ɛla xaṭer ulac afrijidir. Ulac anda ara d-ttekksen, ulac afrijidir, wigi sɣarayen-tt imir, sɣarayen-tt, ttmelliḥen-tt, après xeddmen-tt i teccuyt. Ulac anda ara t-ǧǧen. Ha-t-aya. Ttmelliḥen ama d ṭumaṭic, ama ayen d-kksen i tebḥirt, ayen xedmen. Ayen xedmen ara d-kksen. Ad t-id-kksen i tebḥirt, nutni imir ad t-sseɣren, ad d-kksen, i ccetwa imir kullec ihegga. Kullec ad t-id-afen ihegga. Ha-t-ah. Nniɣ-as a wi iruḥen s axxam i ǧǧan rejdud. Ulamma ulac lqut ad yečč ula d abelluḍ. Tazmert-iw teǧǧa-yi truḥ, bḍan-iyi d lechur. Nniɣ-as a wi iruḥen s axxam n baba u yemma. Ulamma ulac lqut ad yeqqel ddaw ttejra. Tazmert-iw teǧǧa-yi truḥ, bḍan-iyi d nnuba. Nniɣ-as a wi iruḥen s axxam n baba ɛzizen. Ulamma ulac lqut ad iqeṣṣer gar medden. Tazmert-iw teǧǧa-yi truḥ, bḍan-iyi d iseggasen. Neẓẓeg tisita, nesɛa tisita. Ad swen igerdan. Après ad nberdeɛ aserdun. Ad nruḥ, ma yecetwa, ad nruḥ s azaɣar ad d-nawi ayen ad tečč tfunast-nni, ayen ad ččent wulli. Ma deg unebdu, ad nruḥ s adrar. Ad nruḥ yecetwa ɣer udrar ad neččar tacekkart n udles. Ad tt-id-nawi ɣer yiɛrar-nneɣ. Ad d-naweḍ ad yečč userdun, ad tečč tfunast. Ulli-agi ad nruḥ ad sent-id-nawi taɛellaqt. I tala n Yillur, i Ḥaryaḍ, i Temda Uɛennic. Ad ččent, nettɛeggic lmal. Ad nekker qbel ṣṣbeḥ-nni, ad nger aɣerman. Imir ulac lxebz. Ur d-nettawi lxebz-nni, ur d-nettawi. Ad nger aɣrum. Melmi tegreḍ aɣrum, tawiḍ tiḥdert n weɣrum, ad s-tawiḍ deg ubeḥnuq, ad s-tawiḍ deg ubeḥnuq, ad s-tawiḍ. Ad truḥeḍ ɣer lexla, ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Ya ad teččareḍ aserdun-nni d isɣaren, neɣ ad t-teččareḍ d lɛic i lmal-agi ad yečč. Tameddit ad d-tkecmeḍ, melmi ad d-tkecmeḍ, irmi ara s-telhiḍ d igerdan, ad s-telhiḍ d lwacul, ad sen-d-tseqqiḍ ad ččen, ad d-truḥeḍ ad d-tawiḍ aḥbus, ad d-tawiḍ isɣaren, ad d-tawiḍ usu i lmal. Tameddit-nni diɣen ad tkecmeḍ diɣen s adaynin ḥaca timira zdat-i diɣ ad teẓgeḍ tafunast. Ad tefkeḍ i lwacul diɣ ad ččen, ad tceɛleḍ times, taduli ur telli, ad tceɛleḍ times ad yeḥmu wexxam, ad ḥmun igerdan. Ifellaḥen leɛwam, leɛwam ad teqqar-d setti meskint ad tt-yerḥem Ṛebbi. Nnak lha ar texxamin n walim i truḥen gganen. Ad ǧǧen taceṭṭiḍt-nni yellan akken ad ǧǧen igerdan, nutni ruḥen i texxamt n walim. Tura nḥend Ṛebbi, atan kullec yella, tiferṣuda, lakwiti, tazmert ulac. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, BRTV ar taddart-nneɣ, taddart n Teẓrut, taddart irebḥen concours Ɛisa Rabeḥ, super concours. Donc, nufrar-d di tezdeg, nufrar-d di ccbaḥa. Ttmenniɣ ad nqeddem ar zdat. S yisem-iw d président n l'association sociale Taẓrut n At Yeǧǧar. Ad sen-iniɣ i wat taddart n Teẓrut akk, kulci mebruk, arraz-agi i nerbeḥ. Les tableaux-agi yellan deffir-i, d nekk i ten-ixedmen, akked d imeddukal-iw. Nettemɛawan akka les week-end, timeddiyin, ticki nestufa, nettruḥ ad nettekkes lxiq dagi, en même temps nettcebbiḥ. D la sculpture dagi, xedmeɣ-ten s tefza. S tefza, d ciment blanc, xedmeɣ-as, qqimeɣ deg-sen yumayen fukeɣ-ten. Xedmeɣ ciṭuḥ les beaux-arts dagi deg Iɛeẓẓugen, ccɣel-agi les tableaux, la sculpture et tout. Donc, avancer ciṭuḥ i ccɣel-agi, akka ayen mi zemreɣ. Ad ɛawneɣ taddart-iw deg-s, i wakken ad d-tefrer, i wakken ad tecbiḥ, i wakken ad nexdem ccbaḥa, ahat kter tagi neɣ ar zdat, ncallah. Ad sen-iniɣ diɣenni, ad wen-iniɣ kunwi, Berbère Télévision, tanemmirt-nwen. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-terzam ar taddart-nneɣ. Ttmenniɣ-awen ad tesɛeddam lewqat igerrzen dagi yid-neɣ. Ttmenniɣ teɛjeb-awen taddart-nneɣ. Ttmenniɣ diɣenni ad naẓ ar zdat deg iseggasen i d-iteddun, ur nḥebbes ara kan dagi. Nexdem leqdicat kter n wayen nexdem tura. Ma d l'association-nneɣ, Taẓrut n At Yeǧǧer, c'est une association sociale akken wen-d-nniɣ. L'association ara yettɛawanen imuḍan, ara yettɛawanen wid ur nezmir ara, ur iweɛɛan ara. Donc, nebda nxeddem les actions, ama dagi i la commune-nneɣ, ncallah, ar zdat ad nessiweḍ ad nexdem berra. Norganizi les galas, timeɣriwin, am yennayer, timeɣriwin n 8 mars, tameɣra n tmeṭṭut, tameɣra n ugrud, le 1er juin. Norganizi akk lwaḥid s l'association, ama, bien sûr, toujours aql-aɣ deffir la comité de village, ttɛawanen-aɣ, ɛawnen ncallah ar zdat diɣen. Les jeunes n taddart-nneɣ akk diɣen, toujours llan yid-neɣ, ttbaddaden yid-neɣ, ttaken-aɣ-d afud, qqaren-aɣ-id dima, kunwi aql-iken zdat, nekkni ad ken-netbeɛ deffir. Donc, nettmenni tudrin akk Leqbayel diɣen, nettemɛanad wway-gar-aneɣ, mačči d s kra la concurrence-nni, wayen n diri ara nxeddem, ara nxeddem kan i wakken ad nqeɛɛed tamurt-nneɣ, ad nqeɛɛed tudrin-nneɣ, ma zeddiget twennaḍt, ad zeddigen wulawen-nneɣ, ad nessenqes les maladies, ad nessenqes, ad nekkes akk ayen n diri, ad nidir di talwit, ncallah. Nniɣ tamezwarut, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ, taddart n Teẓrut, Taẓrut At Yeǧǧer. Newwi-d premier prix. D taddart zeddigen, d taddart lɛali, d taddart mucaɛen akk, ncallah ad aɣ-d-ɛandent akk tudrin n Leqbayel akka-agi. Ad yeshel Rebbi lxawa-nneɣ, ad yeshel Rebbi ṭṭariǧa n warrac, ad ifak Rebbi, ncallah, akka tt-nzazdeg akka, ara izdigen wulawen-nneɣ. Ncallah Rebbi. Acu ad d-iniɣ? Leqdic, nebda-tt-id 1990, imir i ddiɣ ɣer tagi, ar taddart-agi, imir i nebda-tt-id d nnayer. Deg imir i bdan leqdic, tella l'association tamezwarut imeqqranen, après qqlen ḥebsen, tura qqlen atan, lḥemdullah, kkren-d wigi. D taddart lɛali, d taddart ibedden ar lxedma, ama d lxalat, ama d irgazen. Akkagi. Taddart-nneɣ, imi ara d-inin lḥaǧa, nzeggur-d akk, tteffɣen-d merra, imi ara d-ɣran, netteffeɣ-d merra, ama d lxalat, ama d irgazen. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Acu ssarameɣ ɣer zdat, ncallah kul ɛam ad ar zdat. Ad nnan. Kul ɛam ad nettvansi ar zdat. Kul akk nettsaras, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Yes-wen i s-icebḥent akk tudrin n Leqbayel. Nḥemmel-iken merra, ntabaɛ-iken. Kunwi d la télé n Leqbayel, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Axir fell-awen, ad awen-d-iniɣ merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ. Ass-agi bɣiɣ ad awen-d-awiɣ yiwen usefru ɣef baba, ad t-yerḥem Rebbi. Yekker-d s wafud meqqren ad yexdem la salle de soins. Asirem yella deg wul-is ad iɛawen akk imuḍan. Imi ijay-is yewweḍ-d, yewwi-t ɣef taddart, yeɣli ṭṭlam. A baba sgunfu di talwit, isem-ik gan ccan. Azul fell-awen. Bon, nruḥ-d, nwala taddart n At Teẓrut i d-yewwin ass-nni, mebruk imi d-wwin le premier prix du super concours de l'environnement. Ce qui fait plaisir, nufa-d xedmen leḥwayeǧ, xedmen leḥwayeǧ n Leqbayel-nni-nneɣ, ad d-tafeḍ belli mazal-iten ṭṭfen i tjaddit-nni, i teqbaylit-nni, à l'instar les tableaux-agi, akked wayen nniḍen, d wiyiḍ-agi akk, tutlayt-nni xedmen di leḥyuḍ, les symboles, les motifs-nni xedmen di leḥyuḍ, ce qui est taqbaylit-nni, ad tḥusseḍ belli mazal taqbaylit, mazal neṭṭef i tjaddit. Zeddiget, zeddiget mliḥ, mliḥ. Ad sen-nini tanemmirt-nwen akk i wigi iqedcen akka f taddart kamel, At Teẓrut, ad sen-nini tanemmirt-nwen ɣef leqdic-agi txedmem akkagi. Awal aneggaru, ncallah ad d-serrḥen akk imeḥbas. À l'instar n Sufyan Muḥeddeb akked wiyiḍ-nni akk, akken ma llan, ncallah ad sen-id-serrḥen. U tanemmirt-nwen, u tanemmirt i BRTV i yessufuɣen awal i yessufuɣen taqbaylit ar berra. Tanemmirt. Ttejra yetthuzzu waḍu, abeḥri-ines d aḥlawan. Wi helken deg-s ad yeḥlu, nettakeḍ ddwa i imuḍan. Ttejra yetthuzzu waḍu, abeḥri-ines d aḥlawan. Wi helken deg-m ad yeḥlu, tettakeḍ ddwa i